kemajuan ini telah terbukti berjaya dilakukan oleh Rasulullah SAW melalui misi hijrah. Keupayaan baginda menyatukan umat atas nama kesatuan akidah, sehingga mengucap benteng keseruan, merentasi warna kulit, nilai ekonomi dan kedudukan, sekaligus melahirkan umat yang mulia dari bertakwa. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Sadaqallahu al-'azim. Maksudnya, wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari laki dan perempuan, dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku bangsa, supaya kamu berkenalan. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih takwanya di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui, lagi Maha mendalam pengetahuannya. Kita perlu berpikir dan bertindak ke arah satu arah mencapai matlamat, yaitu menuju arah kebaikan. Kemajuan dan pembangunan seimbang yang menghasilkan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, yaitu negara yang baik dan diampuni Tuhan. Mari kita hilangkan sifat taksub dan resis perkauman dan ekstrem agama yang membawa permusuhan antara kita. Karena permusuhan itu adalah tuntutan nafsu. Sekiranya wujud perbedaan pendapat sesama kita, maka raihkanlah perbedaan tersebut dengan hati yang terbuka. Perbedaan pendapat atau pandangan yang dilihat dari sudut positif, ia boleh membawa rahmat dan kebaikan. Sebaliknya jika dilihat sebagai pemisah, maka ia boleh menjurus kepada perpecahan dan permusuhan di antara kita. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Imran ayat 101. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla 'alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluh. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Sallallahu alaihi. Maksud, dan bagaimana kamu akan menjadi kafir padahal kepada kamu dibacakan ayat-ayat Allah yang dengan Quran, dan dalam tangan kamu ada Rasulnya, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sesiapa yang berpegang teguh kepada agama Allah, maka sesungguhnya ia telah beroleh petunjuk hidayah ke jalan yang betul. Hadirin jemaah-jemaah yang diberkati Allah, sesungguhnya amat jelas bahwa kukuhnya perpaduan umat terletak pada asas iman dan takwa. Perpaduan ini dibina dengan teguh jalinan yang mendalam, yaitu jalinan ukhuwah Islamiyah. Ukhuwah Islamiyah inilah yang melerai halangan-halangan perbezaan keturunan, warna kulit, darjat dan sebagainya, sehingga umat Islam disatukan atas nama persaudaraan Islam. Atas nama persaudaraan inilah setiap individu mukmin bersedia menyingkirkan persengketaan, menolak jauh unsur-unsur yang boleh menjadikan ukhuwah dan bertukar dendam kepada kasih sayang, mengganti prasangka dengan nilai bersangka baik, menolak adu domba mengambil rasa setia kawan, melontar rasa dengki dan menggantikannya dengan budaya bersyukur dan bergembira dengan iman yang diterima oleh saudara seagama. Inilah pancaran ukhuwah sejati, sebagaimana perumpamaan yang diungkapkan oleh Rasulullah SAW yang bermaksud, sesungguhnya seorang mukmin dengan mukmin yang lain adalah ibarat satu binaan yang saling menyokong antara sebagian yang lain. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selain daripada asas iman dan takwa, kekuatan perpaduan juga harus dijaga dengan budaya syura, yakni perserikatan dan membuat sesuatu berdasarkan semangat jemaah. Kita telah diajar apabila menghadapi masalah, perselisihan atau krisis, maka kekalutan itu perlu dikembalikan dengan timbangan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala
Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, dan juga bersyaratlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila engkau tidak berazam, maka bertawakallah kepada Allah. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang bertawakal kepadanya. Sedang Jumat yang berbahagia. Mampir pada hari ini, saya ingin mengajak para jemaah sekalian, mari kita bina perkabari dengan sebuah-buahnya agar musuh tidak semudahnya mempermain-mainkan kita. Dan sekaligus dengan kekuatan perpaduan iman ini, kita mampu dan berupaya menegakkan kalimatullah di muka bumi dan dapat melaksanakan ibadat serta berbakti dengan penuh keselesaan. Firman Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Maidah ayat 2. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullah innallaha shadidul 'iqab. Sallallahu alaihi. Maksud, dan hendaklah kamu bertolong-tolongan untuk membuat kebajikan dan bertakwa, dan janganlah kamu bertolong-tolongan pada melakukan dosa dan penjerobohan, dan bertakwalah kepada Allah, karena sesungguhnya Allah maha berat azab siksanya bagi siapa yang melanggar perintahnya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul 'alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين يا موافق الطائعين ووفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمر بأمر عظيم كما بالصلاة والتسليم على النبي الكريم. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل رحمة والبركة والهداية والسلام والسكينة والصحة الدائمة على من إنك موضوعيا وأقول يا سيدتك بالله بكرتنا وفحامة عيسى الأعلى من pertama yang berdoa dari sama واجعل اللهم عز البلد وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة إنك رؤوف رحيم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهان والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kami yang tertindas di bumi mereka khususnya Palestina. Kasihannya mereka dari pamanlah gugusan rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan kami, negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami dari sifat-sifat yang terpuji. Jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang istiqomah, mendirikan sholat secara berjemaah
menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, wakafkan harta dan berinfak pada jalan yang kau ridhai. Sesungguhnya hanya kepada-Mu ya Allah, tanpa kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر.